Anaf o'r ddinas arian, dilyn llwybr dy daid, cloddio am air a gwarchod y gwreiddiau hyn. Gwawd a gofid I rai, bwriaist ffrwys dy lafur dros fwrdd ein bro. Teina dy lian dros y byrddau, teina dy angerdd trwy'n calonau, teimlwn y croeso sydd yma, sŵn hen emynau, a ganodd y fflam. Wel, dyma ni yn Festri Brondeifi ar ddiwedd noson bendigedig cael ei threfnu gan gangen Plaid Cymru Llanbed y Pont Steffan. A dyma ni yng nghwmni o'r chwith i'r dde, Densil Morgan, cadeirydd Cangen y Blaid, Ynir ag Eirig o'r grŵp Brigyn, ac wedyn Ann Morgan, swyddog gweithgareddau Cangen y Blaid yma'n Llanbed. Wel, Densil, sut noson mae wedi bod heno yma? Ararchog, a 3 tro i Gymru maen nhw'n dweud, ynddo fe? O'n i fod i gynnal y noswaith yma ar ddechrau cyfnod y Covid. Wedyn, ar ôl i ni agor i fyny, oedd un o'r bechgyn wedi cael y Covid. Felly dyma'r trydydd tro a mae pawb yn iach ac i ni wedi cyrraedd ac i ni wedi cael noswaith wrth ein bodd. Ardderchog, ac dwi'n meddwl bod na rhyw 7 mlynedd, dwi'n iawn, 2014 oeddech chi yma ddwytha Ynir ag Eirig? Ie, ta be, mae'n gret cael dod yn ôl. Yna dyrfa wych mae'r gefnogaeth gafon ni heno yn arbennig iawn. Y ffordd orau i ddod yn ôl mewn difri ar ôl mwy na 2 flynedd o beidio chwarae yn fyw o gwbl. Felly, ie, pawb, wrth i bodda yn diwedd noson heno. A ddarech chi ganu un o'r cynnion ar y dechrau, do, efo cysylltiadau efo Llanbed. Anna, ia, os dwi'n cofio'n iawn? Dyna ni can am ferch ar enw Anna Brando o'r Wladfa. Fydd draw yma ar gwrs dysgu Cymraeg flynyddoedd yn ôl bellach, ond argraff mae hi wedi wneud ar y dre yn fawr iawn ac ar yn bywydau ni hefyd. Fydd ni draw yn Patagonia yn wneud cyfres o gigia 2010. Gafon ni groeso mawr ac aros yn Plas y Coed, un o tai te Anna mewn ffordd lly. A wedyn, wrth gwrs, pan oedd hi'n amser i ni wneud CD am y Wladfa, un o'r CDs dwytha nath ni fel Brigyn, enw hi oedd Dilog, oedd na rhyw gerdd oedd ffrind i ni o'r enw Esyll wedi sgwennu ar gyfer un o'r steddfodau'r Wladfa. A dwi'n cofio darllen y gerdd yma, meddwl, mae'r gerdd yma fatha bod hi'n canu i mi, ac job hawdd iawn oedd roed y geiriau ar gan, ac mae'r gan Anna yn cael ei chwarae yn bob set sy'n ni'n neud, dydy? Ardderchog, a dwi'n meddwl bod ti'n newydd enwi un o'r ffefrynnau, fan rwan geiriau hefyd yn dedd ar ni glwyd heno yma, a hefyd Halleluia, ffefrynnau sydd yn mor gyfeithog ac mor, maen nhw yn deud y cyfan amdanoch chi fel grŵp, oherwydd maen nhw yn oesol yn dydyn fel cynnion. A troi atach chi an dipyn o waith i drefnu heno yma a cael y cyfan at ei gilydd, ond mae wedi bod yn noson llwyddiannus. Ydy, dwi'n hapus iawn. O'n i'n benderfynol bod ni'n mynd i gael y trydydd cyfle. A llai ddiolch hefyd i bawb. Oedd lot o bobl wedi gwneud cacennau a rhoi raffles a pawb wedi dod yn sych ar y teg. Pawb wedi mwynhau, felly dwi'n hapus. Ac oedd gennym ni westau arbennig eraill hefyd yn doedd, heblaw Brigyn. Oedd gennym ni Ben Lake ac Elin Jones, os dwi'n deall. Oedd Ben Lake yn dweud gair ac Elin Jones hefyd. Yn addas iawn yn doeddan.
Wel, diolch o galon i chi am roi cair bach fel hyn ar gyfer clonc fydd yn cael ei gyhoeddi ar clonc 360. A diolch o galon i chi hefyd am drefnu noson arbennig a siwrnadda saff i chi Ynir ac Eirig yn ôl i Gaerdydd. A diolch yn fawr i chi am ddod yn ôl i Llanbed a gwneud yr Llanbed fel un o'ch cyngherddau cyntaf chi ar ddiwedd cyfnod 2 flynedd y clo, ynde. Ond diolch o galon i chi am noson arbennig iawn. Diolch yn fawr iawn. Cloddio am air a gwarchod y greiddiau. Teina dy lian dros y byrddau, teina dy anger drwy'n calonna, teimlwn y croeso sydd yma, sŵn hen emynau. O, Anna, yn ôl o Dresdefan, nôl i blas y coed, nôl i gario traddodiad, gario traddodiad oes. Diolch yn fawr iawn. Anna o Blas y Coed.